יעצט האלט מען די משנה דף סג עמוד א' אינגאנצן אויבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכריה עליו השלום, למען החודש ספאנסער, רבי בנציון ווייס, לעילוי נשמת זיין טאטע, ר' שמואל צבי בן רבי יוסף עליו השלום. סאו צווישן די פינף מנחות וואס ווערן אויסגערעכנט אין די תורה, ווערט אויסגערעכנט די מחבת און מרחשת. סאו די משנה גייט רעדן וועגן די צוויי ספעשל קרבנות, זאגט די הייליגע משנה, האומר הרי עלי במחבת, לאמיר מדייק זיין, במחבת, ער האט געזאגט ער גייט ברענגען א מחבת, איז לא יביא במרחשת, ברענג נישט א אנדערע סארט קרבן, מ'וועט זען וואס איז מחבת וואס איז מרחשת, טאמער האט ער געזאגט במרחשת לא יביא במחבת, אזוי ווי האסט געזאגט אזוי זאלסטו מקיים זיין. וואס איז טאקע די חילוק צווישן די צוויי? מה בין מחבת למרחשת? מרחשת יש לה כיסוי, די מרחשת האט א cover, און מחבת אין לה כיסוי, סאו פשוט לערנט מען, ס'האט א קאווער. וואלסט imagine אפשר א Betty Crocker וואס איז connected צו א separate cover, bottom line איז, דאס האט א דעקל, דאס האט נישט. דברי רבי יוסי הגלילי. רבי חנינא בן גמליאל אומר, מרחשת עמוקה, אז די מרחשת איז טיף, ומעשיה רוחשין, און ממילא איז עס ווייך, די מרחשת איז א טיפע כלי און ממילא it's narrow און deep, אויב אזוי ווען ס'ווערט געפרייט בלייבט עס ווייך און מען לייגט אריין די פינגער שאקלט זיך עס ארום, ס'זעט אויס אזוי ווי ס'גאלערעטע, ס'רוקט זיך ארום. מחבת איז צפה, ס'איז נישט טיף, סאו רשי לערנט אז ס'זעט אויס אזוי ווי די bottom float towards די top, ס'איז אזוי נישט deep אז ווען מ'קוקט אריין right away זעט מען גלייך די bottom ממילא it's on די same level. ומעשיה קשין אז since ס'איז נישט טיף, אויב אזוי ווערט די גאנצע זאך גוט גוט געבאקן און ממילא איז עס זייער crispy. רבי יוסי הגלילי האט געזאגט די חילוק איז טאמער ס'דא א מרחשת אדער א כיסוי. ס'דא א מרחשת, די חילוק צווישן די מחבת און די מרחשת איז די כיסוי. סאו מאי טעמא דרבי יוסי? What's די reasoning? וואס איז די מקור פון רבי יוסי? אילימא וועסטו וועלן זאגן אז מרחשת דאתיא ארחושי הלב, אז מרחשת קומט מחפה צו זיין אויף זאכן הרגשים פון די הארץ אין other words אויף הרהורי עבירה וואס טוט זיך אין הארץ כדכתיב אזוי שטייט אין פסוק רחש לבי דבר טוב אז די מחשבות הייסט רחש אויב אזוי ס'קומט מחפה זיין אויף מחשבות פון די הארץ וואס איז א צוגעדעקטע זאך and therefore נעמט מען א טאפ וואס איז אויכעט צוגעדעקט ס'האלט מען סמך ג' עמוד א' אויב אזוי ומחבת דאתיא אמחבויי הפה די מחבת קומט צו פארגעבן אויף זאכן וואס מ'זאגט ארויס ניבול פה אדער הולך רכיל, לשון הרע, אנדערע סארט זאכן, כדאמרי אינשי וואס איז די שייכות צו נביחי, אזוי ווי מענטשן זאגן אויף א מענטש וואס לאזט ארויס קולים, מנבח נביחה, he's barking like a dog, ער לאזט ער בארקט, סאו די כ' איז אזוי ווי פון מחבת, די ח' בית, מחבויי איז אויכעט ח' בית, און ס'איז די זעלבע אותיות ווי מנבח, ס'איז גראדע פארקערט בית ח' נון בית ח', אבער על כל פנים ס'האט די זעלבע צוויי אותיות און דאס קומט צו פארגעבן אזוי ווי זאכן וואס מ'זאגט ארויס בפה וואס איז אנטפלעקט אן קיין דעקל, it's exposed. אבער כ'וועל דיך ווייזן אז ס'איז אויך דא א לשון פארקערט, אימא איפכא, קען זיין מ'קען זאגן ממש פארקערט אז מחבת דאתיא אמחבויי הלב, מחבת זאל זיין א לשון פון באהאלטענע זאכן, זאכן וואס ליגן אין די הארץ, ער קלערט שטילערהייט הרהורי עבירה, דכתיב אזוי ווי שטייט אין פסוק, ווען לבן האט אויסגעמוסרט יעקב, פארוואס ביסטו אוועקגעלאפן מיינע קינדער און אייניקלעך, למה נחבאת לברוח, פארוואס ביסטו אוועקגעלאפן באהאלטענערהייט, סאו אויב אזוי די מחבת וואלט געדארפט האבן א כיסוי. מרחשת, זאל איך דיר זאגן, איז דאתיא ארחושי, עס קומט אויף זאכן וואס שאקלן זיך פון די ליפן, די מויל רעדט בשעת ס'שאקלט זיך, און ממילא איז called רחשי הפה, כדאמרי אינשי אזוי ווי מענטשן זאגן, הוו מרחשן שפתותי, זיינע ליפן האבן זיך געשאקלט, היות מ'קען אויסלערנען, מ'קען לערנען פשט אין מחבת און מרחשת ביידע וועגן, וואס האט דיך געצויגן אז דאס איז די ריכטיגע וועג לויט רבי יוסי, סאו דאס קען נישט זיין די מקור. אלא פירט אויס די גמרא וואס דען, גמרא גמירא לה, עס א מסורה האט באקומען פון זיינע רעביס אז מרחשת איז מיט א דעקל און די מחבת איז אן א דעקל. קומט אויס די מרחשת לויט רבי יוסי הגלילי, מרחשת האט א דעקל, מחבת האט נישט קיין דעקל, דאס איז א פאקט, גמרא גמירא לה, עס באקומען פון זיינע עלטערן. נאר obviously די גמרא האט פארשטאנען אז ס'דא כוחות אין דעם פאר כפרה, די מרחשת קען פארגעבן אויף הרהורי הלב, די מחבת קען פארגעבן אויף עניני דיבור של פה. אבער אמת אונז האבן שוין דערמאנט וועלכע פון די בגדי כהונה איז מחפה אויף וועלכע זאכן, די עולה איז מחפה אויף מחשבה און אזוי ווייטער, און אלע פון זיי האבן כח מחפה צו זיין אפילו ביי א קרבן של נדבה, ס'איז מחפה פאר זיינע special needs, זיינע special קרבנות. רבי אלימלך בידערמאן ברענגט בשם רבי משה פיינשטיין אין דרש משה, שטייט אין די גמרא אז די חושן איז מחפה אויף עיוות הדין, עניני דין תורה, ווען מ'האט נישט גע'פסק'נט ריכטיג ביי א דין תורה ביי געלט זאכן און פארדעם הייסט עס טאקע חושן משפט, ווייל ס'פארגעבט, ס'האט א כפרה פאר מענטשן וואס האבן זיך נישט אויפגעפירט ריכטיג ביי א דין תורה. אפוד איז מחפה אויף עניני עבודה זרה, אזוי ווי די פסוק זאגט אין ישעיה, אין אפוד ותרפים, ביי יעקב און לבן שטייט אויך למה נחבאת, וואס האט דארטן באהאלטן? האסט באהאלטן די תרפים, די עבודה זרה, די געטשקעס, סאו אויב אזוי די אפוד איז מחפה אויף די עניני עבודה זרה. ווייל אז מ'קלערט אריין פאר א סעקאנד, ווען איינער טוט א עוולה מיט דיני ממונות, מיט געלט זאכן, איז די מקור און שורש רחמנא לצלן כפירה. ווייל ווען א מענטש וואלט באמת געגלייבט, ער וואלט געהאט א יסוד תקע בליבו, אז וואטעווער איז זיינס, וואטעווער קומט אים פון הימל, גייט אנקומען עניוועי, און קיין איינער קען עס נישט צונעמען, וואלט נישט געווען קיין שום געדרייטע געשעפטן אין זיינע געשעפטן, ער וואלט קיינמאל נישט גע'גנב'עט פון די חבר, ער וואלט קיינמאל נישט אויסגענארט קיין חבר, ער וואלט קיינמאל נישט געמאכט קיין חכמה'לעך מיט זיינע חברים, ווייל וואטעווער ס'איז זיינס גייט אנקומען עניוועי, און וואטעווער נישט גייט עניוועי נישט בלייבן ביי אים, סאו דער'ס נאו פוינט אין אויסנארן. אבער איינער טוט זאכן וואס איז נישט ריכטיג, ער פירט זיך נישט אויף ערליך מיט געלט זאכן איז א סימן ער האט נישט די ריכטיגע אמונה, ס'פעלט אים די אמונה, און ממילא קומט עס צו צו כפירה. פאר דעם האט די תורה געשריבן עטליכע מאל ולא יזח החושן מעל האפוד, דער חושן וואס איז מרמז אויף דיני ממונות זאל זיך נישט אוועקרוקן פון די אפוד וואס איז מרמז אויף עבודה זרה און כפירה, די צוויי זאכן אר לינקד ענד קאנעקטעד פירמלי, מען קען עס נישט סעפערעיטן, ווייל ווען איינער פירט זיך נישט אויף ערליך מיט געלט זאכן, פירט ער זיך עס מוז זיין ס'פעלט אין די אמונה, עס פעלט אין בטחון, פעלט אין רחמנא לצלן, ס'דא א עקסטרע דאוס אוו כפירה, און אויף דעם דארף מען האבן די כפרות. געשטאנען ווייטער אין די משנה רבי חנינא בן גמליאל אומר וכו', די גמרא ברענגט א מקור צו רבי חנינא בן גמליאל, אז מרחשת עמיקא דכתיב וכל נעשה, אלעס וואס איז געטון געווארן איז געווען במרחשת, אינסייד, אין די כלי, איט סאונדס אזוי ווי ס'איז געווען דיפ אינסייד, ס'האט געהאט א טיפע כלי קיבול, אין אדער ווארדס ס'איז א טיפע כלי. מחבת צפה, מחבת איז די פרייאינג פען די נישט דיפ, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, נישט ס'איז געווען בתוך מחבת, נאר ועל מחבת, אן טאפ, נישט בתוכה, ס'האט נישט קיין טיפקייט און ממילא איטס גראונד, אלמאסט גראונד לעוועל. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא. בית שמאי אומרים די בית שמאי זאגן האומר הרי עלי מרחשת, ער האט נישט געזאגט במרחשת, ער האט געזאגט איך גיי ברענגען א מרחשת, זאלסטו וויסן, אונז ווייסן נישט וואס צו טון מיט אזא קרבן, let it rot, לאז עס ליגן ביז אליהו יעט קומען, יהא מונח עד שיבוא אליהו, און ער העט זאגן וואס מען זאל טון. וואס זענען די צדדי השאלה וואס א מרחשת קען מיינען? מספקא להו, די בית שמאי האבן געהאט א שאלה, ווען ער זאגט די ווארט מרחשת אדער מחבת, אי על שם כלי נקראו, אויב ס'ווערט אנגערופן די מחבת אויף די כלי, ממילא ווען ער האט געזאגט ער גייט ברענגען א מחבת, האט ער געמיינט צו ברענגען א כלי מחבת, א כלי וואס הייסט מחבת, א כלי מרחשת, א כלי וואס הייסט א מרחשת פאר די בדק הבית, או על שם מסיין אדער וועגן די קרבן וואס ליגט אינעווייניג, און ממילא ווייסט מען נישט צו ער מיינט די actual קרבן אדער ער מיינט די כלי, סאו בלית ברירה האט מען דארפן לאזן די נדר ליגן ביז אליהו הנביא וועט קומען. בית הלל אומרים בית הלל זאגן, ס'איז נישט קיין שאלה, נאר כלי היתה במקדש ומרחשת שמה. ס'איז קלאר ס'איז געווען א כלי אין בית המקדש וואס האט געהייסן א מרחשת. ודומה כמין כלבית עמוק, ס'איז געווען אזוי ווי א, לאמיר אימעדזשינען א כלי that's the shape of a C, ס'האט א handle און ס'האט אזוי ווי צוויי, א C, א letter C. וכשבצק מונח בתוכו, ווען די טייג ליגט אינעווייניג, דומה כמין תפוחי אברייסם, קומט עס אויס ס'האט געהאט אזוי ווי shapes פון balls אויף די bottom, וכמין בליטי היוונים, היוונים אזוי ווי אזעלכע balls אזוי ווי די gallnuts אזעלכע סארט זאכן. סאו וואס איז די מעלה פון א C כלי? דורך דעם קומט אן די היץ, די heat קומט אן all across the board, ס'ווערט crispy פון אלע זייטן, בעצם דאס איז די יסוד פון א bundt pan, מען מאכט א bundt cake, היות ס'איז ארומגענומען און ס'דא די די פייער קען צוקומען צו די ס'ווערט crispy פון אלע זייטן equally, נישט אזוי ווי א קוגל וואס ליגט אין א טאפ וואס די center איז אינגאנצן mush, די center איז אינגאנצן ווייך, היות ס'איז ארומגענומען ס'דא ווענט פון אייזענע ווענט פון אלע זייטן, אויב אזוי ווערט עס זייער זייער crispy. זעהן מיר אבער די בית המקדש איז געווען א כלי וואס האט געהייסן א מרחשת. אויב אזוי ואומר שטייט אין פסוק וכל נעשה במרחשת ועל מחבת, אלמא זעהסטו אז די change פון די לשון דא שטייט אין די מרחשת און דא שטייט אין די מחבת, על שם הכלים נקראו אז זיי ווערן אנגערופן וועגן די כלים הייסן זיי אזוי, נישט וועגן די קרבן, ולא על שם מסיין נישט וועגן די קרבן, סאו אויב אזוי זאגן די בית הלל פשוטע זאך, אויב זאגסטו דו גייסט ברענגען א מרחשת, מיינט עס די כלי מרחשת, נישט די קרבן מרחשת. און היות ביי מחלוקת בית שמאי און בית הלל איז די הלכה אזוי ווי בית הלל, סאו אז איינער גייט זאגן א פלעינע לשון איך גיי ברענגען א מרחשת, דארף ער ברענגען די כלי that's known with this name. ווען ער זאגט במרחשת מיינט ער די קרבן וואס קרבן מנחה לויט יעדע איינער, ווייל ער האט געזאגט וואס ליגט אין די מרחשת דאס איז די קרבן. ווייל לאמיר סתם געדענקען אז די וואך פרשת ויקרא, די גאנצע מנחות אלע דיני מנחות בעיקר שטייט די וואך אין די פרשה, אויב אזוי ווי רבי סטעפאנסקי זאגט א כוס פארן השם, מען לערנט לכאורה תורה לשמה, איך ווייס נישט ווער ס'איז אפשר קען אונז אלע אנרופן אויף מיילעך וואס זיצט דא ער העלפט דא צו, ער זיצט דא איך זאל נישט רעדן צום וואנט, צו אנדערע וואס זענען אנליין, אבער it's greatly appreciated, און ענקער זכות לערן מיר אלע לשמה. אבער חתם סופר ברענגט א beautiful דיוק די וואך אין די פרשה, ביי די קרבן מנחה שטייט ונפש כי תקריב קרבן מנחה לה', און לכאורה וואס פונקט דא שטייט די ווארט נפש? סאו רש"י זאגט ווער ברענגט א קרבן מנחה? א עני. און די תורה וויל דיך זאגן אפילו עס איז א ביליגע קרבן ס'איז פון א ארעמאן, איז נפש, ס'איז כאילו ער האט זיך מקריב געווען זיך אליינס ער האט זיך אינגאנצן אוועקגעגעבן פארן באשעפער. ברענגט די חתם סופר א קשיא בשם זיין רבי די הפלאה, א גרויסע פראקטישע קשיא. זאגט ער לכאורה אז מ'טראכט אריין. א ביליגע פייגל, א קליין פייגל, קען זיין סאך ביליגער ווי צוצוגרייטן א קרבן מנחה וואו מען דארף האבן מעהל, מען דארף האבן אויל, איט מייט בי מאטש מאר עקספענסיוו. פארוואס די טייערע ברענגט א בהמה, די ביליגע ברענגט א פייגל, די ארעמאן ברענגט א קרבן מנחה פון מעהל. ס'איז זייער מעגליך אז די קרבן מנחה איז טייערער ווי די מידל קלעס וואס ברענגט א פייגל. זאגט דער חתם סופר, באמת די ארעמאן איז באנקראט, ער האט גארנישט, ער האט נישט קיין געלט נישט פאר קיין פייגל, ער האט נישט קיין געלט נישט פאר קיין קרבן מנחה. נאר וואס דען, פון די לקט, שכחה און פאה, קען האבן אביסל מעהל, קען האבן אביסל איילבירטן, און ממילא קען ער פון דעם מאכן א קרבן. ס'איז נישט ווייל ער האט קעש, ער האט קיינמאל נישט קיין קעש, ער האט נאר וואס ער באקומט פון די פעלד און ממילא איז עס זייער חשוב. עס איז זייער מדויק די לשון ונפש כי תקריב קרבן מנחה לה', ער קוועטשט ארויס ליטערלי פראם היז בעיסיק לייף סופארט, פון זיין בעיסיק זאכן וואס ער האט צו לעבן, פון דעם רייסט ער אוועק א שטיק און ער געבט עס פארן אייבערשטן, דאס איז נפש, דאס זאגט דער אייבערשטער איך האב זייער שטארק הנאה פון דיין קרבן. נאו, היינטיגע צייטן ביי אונז, ווי איז שייך אזא זאך? אמאל גרייט מען זיך צו אפאר דאלער, מען גייט קויפן א געשמאקע סענדוויטש, מען גייט קויפן א טייערע קאווע פאר פינף דאלער, וואטעווער איט שוד בי, און פונקט שטייט דארטן א ארעמע מענטש און בעט זיך פאר אפאר דאלער, אז מען נעמט די געלט וואס מען האט מייחד געווען פאר אביסל גשמיות און מען איז עס מייחד און מען געבט עס אוועק פאר צדקה, דאס איז ונפש כי תקריב, מען געבט אוועק א שטיק פון זיך, און כ'זיכער ס'האט א ספעשל פלאץ ביים באשעפער. אקעי, די נעקסטע משנה גייט רעדן וועגן די מנחה מאפה תנור. דאס אינקלוד נאך צוויי פון די פינף סארט מנחות וואס מען געבט בנדבה, ס'איז דא חלות און רקיקין, חלות איז מער די דזשוסיער וואנס און די רקיקין איז מער אזוי ווי קרעקער סטייל, מער אזוי ווי אונזערע מצות. די חלות זענען אויסגעמישט די אויל בשעת'ן קנעטן סאו ס'איז זייער ווייך, נאכדעם באקט מען עס, די רקיקין זענען אויסגעמישט מיט וואסער און מען שמירט אן אביסל אויל מיט א סי שעיפ אזוי ווי מען זעט שפעטער אין די גמרא אן טאפ פון דעם. סאו ווען איינער זאגט הרי עלי בתנור איך גיי ברענגען א מנחה אין א אויווען, לא יביא מעשה כיפוך, זאל נישט ברענגען א זאך וואס מען באקט אין א כיפוך, א כיפוך איז אסאך א קלענערע אויווען, ס'איז נישט די רעגולער תנור, ולא מאפה רעפים, און נישט די וואס מען מאכט מיט כלי חרס, די קלעי טיילס וואס מען זעט אזוי ווי אין ירושלים, די אראנדזשע טיילס, סאו עס קען ווערן זייער זייער הייס, מען קען שטיין אויפן דאך און באקן אין דעם אליינס, ווען ס'איז היטעד אפ קען מען דארטן באקן. ומאפה יורות הערביים, אויך זאל מען נישט נעמען א זאך וואס איז געבאקן אין די אראבישע סארט טעפ, זיי פלעגן אויך דארטן באקן אזעלכע ברויטן, סאו ס'איז אזא סארט טאפ וואס מ'לייגט אן טאפ פון די געז רענטש און ס'נעמט אריין די היץ און אזוי ווערט עס צושפרייט אינגאנצן אויף די גאנצע טאפ, דורך דעם קען מען באקן, פאר פופציג יאר צוריק בערך ווען די עניות איז געווען זייער שטארק אין ארץ ישראל, האט מען נישט געהאט קיין געלט פאר קיין אווענס פאר קיין געז רענטשעס, האט איז געווען א כלי וואס האט געהייסן די סיר הפלא, די וואנדער פאט, די וואנדער טאפ, ס'איז געווען ממש אזא סארט זאך, מ'האט עס ארויפגעלייגט אויפן פייער און ס'איז געווארן א אויווען, לכאורה די מקור פון דא די יורות הערבי וואס אין דעם האט מען אויך געבאקן. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אם רצה טאמער האט געוואלט מביא מעשה כיפוך, כיפוך וואלט סטיל פעס עז א תנור, טאמער האסטו געזאגט דו גייסט ברענגען א מאפה תנור קענסטו ברענגען א כיפוך. טאמער איינער זאגט הרי עלי מנחת מאפה, לא יביא זאל נישט ברענגען מחצה חלות און מחצה רקיקין, ס'דארף זיין אלע, אדער די סארט חלות אדער פון די סארט רקיקין, נאט פייוו און פייוו. אדער אדער, אבער נישט קיין בלענד, נאט פיפטי פערסענט פיפטי פערסענט, עס זענען אדער חלות אדער אדער רקיקין. רבי שמעון מתיר, רבי שמעון זאגט ניין עס איז נישט קיין פראבלעם קענסט מישן ביידע, זענען ביידע פון די סעים פעמילי דער גאט אוו נאך, מפני שהוא קרבן אחד, ס'איז ממש אזוי ווי איין קרבן, ביידע זענען מנחה מאפה תנור, אויב אזוי קרבן מנחת מאפה תנור אינקלודס די צוויי, קענסטו ברענגען פון ביידע פיפטי פערסענט פיפטי פערסענט. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די תורה קרבן מנחה מאפה תנור, צו זאגן ס'דארף זיין דווקא א מאפה תנור, ולא מאפה כיפוך ולא מאפה רעפים, נישט פון די טיילס, ולא מאפה יורות הערביים, נישט פון די אראבישע טעפ. רבי יהודה אומר תנור תנור שני פעמים, שטייט צוויי מאל די ווארט תנור אין פסוק, די פסוק זאגט וכי תקריב קרבן מנחה מאפה תנור, דאס איז אין פרשת ויקרא שטייט מאפה תנור, אין פרשת צו שטייט וכל מנחה אשר תאפה בתנור, שטייט צוויי מאל די ווארט תנור, להכשיר מאפה כיפוך אז דער קליינע אויוון, איווען דאו ס'איז די ווארט תנור איז עקשעלי א מיעוט צו זאגן עניטינג וואס איז נישט אין א תנור איז נאט גוד ענאף, היות ס'שטייט צוויי מאל א מיעוט, אונז האבן א כלל אין מיעוט אחר מיעוט ווען ס'שטייט צוויי מאל א לשון מיעוט איז עס לרבות בין איך מבהיר אקעי ווער גאנא מעיק וואן מאר עקסעפשאן, וועלכע עקסעפשאן? דער כיפוך איז אויך אזא מיני אווען דעטס גוד ענאף עז וועל. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט תנור תנור שני פעמים שטייט צוויי מאל די ווארט תנור, אחד שתהא אפייתן בתנור אז מ'דארף עס דווקא טון אין די תנור אויוון נאטינג עלס וויל קוואליפיי, אפילו א כיפוך וואס די תנא קמא האט מתיר געווען גייט לויט רבי שמעון נישט זיין כשר, די צווייטע תנא דעת לבן ואחד שיהא הקדשן בתנור אז מ'זאל עס מקדיש זיין אין א תנור, נאר די גמרא האט פארשטאנען, רבי שמעון זאגט ס'דארף זיין די הקדש אין א תנור, אז די מאפה תנור דארף ווערן הייליג בקדושת הגוף בשעת'ן באקן אין די אויוון, און ממילא די תנור אליינס האט א דין אזוי ווי א כלי שרת, און ממילא ביי דיפאלט עניטינג וואס ווערט געקאכט אין די תנור גייט ווערן הייליג. פרעגט די גמרא, ומי אית ליה לר' שמעון האי סברא, האלט דען ר' שמעון די סברא אז ס'דא עפעס א סארט מנחה וואס די תנור טוט אים הייליגען און ממילא איז די תנור קדוש בקדושת הגוף פון כלי שרת? כ'וועל דיך ווייזן אז נישט. והתנן אונז האבן געלערנט א משנה דף צדיק ו' עמוד א', ר' שמעון אומר, ר' שמעון זאגט, לעולם הוי רגיל לומר א מענטש זאל זיין צוגעוואוינט צו זאגן ווען ער מאכט א קרבן, שתי הלחם ולחם הפנים כשרות, אז די שתי הלחם און די לחם הפנים זענען כשר ווען זיי זענען געבאקן געווארן בעזרה אין די עזרה אליינס, וכשרות זיי זענען אויכעט כשר בבית פגי, דאס איז נאך א רום וואס איז געווען דארטן אינדרויסן פון די עזרה. אבער זעהן מיר רבי שמעון איז מתיר צו באקן אינדרויסן פון די עזרה, זאגט בית פגי איז also okay. אויב אזוי קען נישט זיין אז די אויוון איז וואס איז מקדש אלס א כלי שרת. רש"י איז מסביר טאמער וואלט די אויוון געווען א כלי שרת, די סעקאנד דו נעמסט ארויס די ברויט די ברויט אין די בית פגי דארטן אינדרויסן פון די עזרה, איז עס פסול אלץ יוצא, ס'איז ארויס פון די עזרה. ס'איז א סתירה, דו זאגסט אז די תנור אליינס איז מקדיש, דארט זעהן מיר מ'קען עס ארויסנעמען איז עס נישט מקדיש. אמר רבא האט רבא געזאגט אימא מען דארף פארטשעינדזשען אביסל די לשון פון ר' שמעון, אז שיהא הקדשן לשם תנור, אז ווען מ'איז מקדיש די סולת זאלסטו זאגן, איך בין מקדיש די סולת מיט א תנאי לשם צו באקן עפעס אין די תנור, אבער נישט אז די תנור אליינס איז מקדיש, אז זאל זיך ארויסזאגן, מ'זעט די הכנה פון א מצוה איז אזוי חשוב, איך גרייט מיך צו, איך גיי מאכן א תנור, איך גיי נעמען די ברויט איך גיי עס מקדיש זיין פארן באשעפער, יא די הכנה, ארויסזאגן, הנני מוכן למזימה, מ'טוט זיך אן א גארטל, מ'גייט אין מקווה, מ'טוט עפעס א special זאך, זיך צוגרייטן צו די מצוה איז א גרויסע חלק. געשטאנען ווייטער די משנה די צווייטע פאל, הרי עלי מנחה מאפה לא יביא מחצה זאל נישט ברענגען fifty fifty. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט ביי די מאפה תנור וכי תקריב, ווען דו גייסט, אין other words איטס optional, כשתקריב when you'll decide ביסט ready צו ברענגען א קרבן, לעשות דבר רשות קענסטו ברענגען, you have the option to bring, די תורה זאגט ס'איז נישט mandatory, אויב דו ווילסט קענסטו ברענגען, דו ווילסט נישט איז נישט. זאגט דער פסוק ווייטער קרבן מנחה, אמר רבי יהודה מנין לומר הרי עלי מנחת מאפה, וויאזוי ווייס איך ווען איינער זאגט איך גיי ברענגען א מנחת מאפה שלא יביא מחצה חלות ומחצה רקיקין, זאל נישט ברענגען פופציג פראצענט פון די flavor, פופציג פראצענט טשאקלעט, פופציג פראצענט וואנילע, ברענג אלע פון די זעלבע סארט, תלמוד לומר שטייט אין פסוק קרבן מנחה, א לשון יחיד, יו קענט מיקס, קרבן אחד אמרתי לך, איך האב דיר געזאגט ברענג איין קרבן ולא שניים משלושה קרבנות, נישט א cocktail, א גאנצע צוזאמען, א גאנצע קערה צוזאמענגעשטעלט פון אנדערע סארט, איך וויל ס'זאל זיין איין סארט קרבן. אמר לו רבי שמעון, האט רבי שמעון געזאגט צו רבי יהודה סמך ג' עמוד ב', וכי נאמר קרבן קרבן שני פעמים, שטייט דען צוויי מאל די ווארט קרבן איינס פאר די חלות און איינס פאר די רקיקין, וואס איז משמע אז ס'איז צוויי separate קרבנות און ממילא יו קענט בלענד דעם טוגעדער, והלא לא נאמר, ס'שטייט דאך נאר אלא קרבן אחד, איינמאל שטייט די ווארט קרבן, ונאמר בו, ביי די איין קרבן שטייט חלות ורקיקין, איז משמע אז ביידע מינים qualify פאר די סארט קרבן, מעתה אויב אזוי גיי איך זאגן, רצוי להביא חלות מביא, ווילסט ברענגען אלעס חלות? ברענג חלות. רקיקין, מביא, ווילסט ברענגען רקיקין קענסטו ברענגען אלע רקיקין. דו ווילסט ברענגען מחצה חלות און מחצה רקיקין, מביא, that's also an option. און נאכדעם וואס מען קאכט עס אפ, מען באקט עס אפ, ובוללן מישט מען עס אויס, וקומץ משניהם, און מען נעמט די קמיצה פון די גאנצע batch צוזאמען. וואס וועט געשען ואם קמץ ועלה בידו מאחד על שניהם? מען האט אויסגעמישט די צוויי אבער למעשה אין זיין קמיצה מען גייט עס אריינשיקן צו די lab איז אלעס געווען אדער חלות אדער רקיקין דו האסט נישט קיין פון ביידע יצא מיט דעם אלעם האט מען anyway יוצא געווען. רבי יוסי בר יהודה אומר מנין לומר הרי עלי מנחת מאפה שלא יביא מחצה חלות ומחצה רקיקין אז טאמער ער האט געזאגט ער גייט ברענגען א מנחה מאפה זאל ער נישט ברענגען פופציג און פופציג, תלמוד לומר שטייט אין פסוק אין פרשת צו, וכל מנחה אשר תאפה בתנור וכל נעשה במרחשת ועל מחבת לכהן המקריב אותו לו תהיה, אלע מנחות גייט מען וואס מען ברענגט גייען גיין פאר די כהן, וכל מנחה בלולה בשמן והחרבה לכל בני אהרן תהיה, און ממילא אלע מנחות וואס זענען אויסגעמישט אדער זענען טרוקן גייען גיין פאר אהרן הכהן און זיינע קינדער. לכאורה גיי איך, זאגט ער, גיי איך ארויסלערנען פון א גזירה שווה די וכל וואס שטייט דא צו א צווייטע פלאץ וואס שטייט וכל. מה וכל האמור למטה ביי די לעצטע צוויי batches, לעצטע צוויי סארטן flavors פון א קרבן מנחה שטייט על שני מינין חלוקין, צוויי אנדערע מינים, די מנחת מחבת און מנחת מרחשת זענען צוויי אנדערע סארט קרבנות, און אויב האט מען געברענגט פון איין סארט צען, האלב פון א מחבת און האלב פון א מרחשת קען מען זיי נישט צוזאמענלייגן, די מנחה גייט זיין פסול, they're completely different families. אזוי אויך די מנחה בלולה בשמן און די מנחה חרבה, דאס איז די דריטע batch, זענען אויך צוויי completely different קרבנות און מען קען נישט בלענדן איינער מיטן צווייטן. אף וכל האמור למעלה ביי די מאפה תנור, על שני מינין חלוקין רעדט מען וועגן צוויי אנדערע סארטן און ממילא קענסטו נישט מאכן א blend איינער פון צווייטן. ביים אנהויב פון די ברייתא האט רבי יהודה גע'דרש'נט פון קרבן מנחה, מען קען נאר ברענגען פון איין מין קרבן, נישט צוזאמגעלייגט פון צוויי אדער דריי אנדערע סארט קרבנות. און מען לערנט ארויס פון דא, מען קענסט ברענגען א מנחה מאפה תנור, קענסטו נישט ברענגען האלב חלות און האלב רקיקין, ס'מוז זיין דווקא פון איין סארט. רבי שמעון האט געענטפערט, אז די תורה האט געשריבן מנחת מאפה תנור האט ער געשריבן די ווארט קרבן איין מאל, which includes סיי חלות און סיי רקיקין, אויב אזוי זענען זיי ביידע יא פון די זעלבע סארט קרבן. פרעגט יעצט די גמרא ורבי יהודה שפיר קאמר רבי שמעון, לכאורה רבי שמעון האט פיין געטענה'ט, וואס גייט רבי יהודה ענטפערן צו רבי שמעון'ס טענה? אמר לך וועט רבי יהודה דיר זאגן, כיוון דכתיב בשמן בשמן, שטייט צוויי מאל די ווארט בשמן אין די פסוק שטייט סולת חלות מצות בלולות בשמן ורקיקי מצות ורקיקי מצות משוחים בשמן, כמאן דכתיב קרבן קרבן דמי, כאילו ס'וואלט געשטאנען צוויי מאל די ווארט קרבן, די תורה לערנט אונז מיט די עקסטרע ווארט בשמן אז ס'מאכט א חילוק צווישן די חלות און רקיקין אז זיי קענען זיך נישט מצרף זיין איינס מיטן צווייטן, they're two separate קרבנות, two different families, און ממילא אזוי ווי ס'וואלט געשטאנען קרבן separately ביי each one קען מען זיי נישט צוזאמענלייגן. ורבי שמעון, רבי שמעון וועט דיך ענטפערן, אי לא כתיב בשמן בשמן, ווען דו זאגסט אז ווייל ס'שטייט צוויי מאל בשמן אזוי ווי ס'שטייט צוויי מאל די ווארט קרבן, אבער ס'דא א צווייטע reason פארוואס ס'מוז שטיין בשמן, ווייל טאמער ס'וואלט נאר געשטאנען איין מאל, הוה אמינא וואלט איך געמיינט אז די מנחה מאפה טענה דארף זיין דווקא fifty and fifty, יו it's mandatory צו ברענגען האלב אזוי און האלב אזוי, דווקא מחצה חלות און מחצה רקיקין, מיט דעם וועט די קרבן זיין כשר, אבל חלות לחודייהו רקיקין לחודייהו, אימא לא, אפשר נישט. קא משמע לן האט די תורה געשריבן נאכאמאל בשמן, דאס מאכט א חילוק צווישן די חלות און רקיקין, מען מוז נישט מאכן א blend, טאמער דו ווילסט ברענגען אלעס חלות, great, דו ווילסט ברענגען אלעס רקיקין איז אויכעט גוט, אויב אזוי קענסטו נישט ברענגען א ראיה פון די עקסטרע לשון אז זיי זענען separate קרבנות אז מען קען נישט אויסמישן איינס מיטן צווייטן. זאגט די גמרא bottom line, רבי יוסי ברבי יהודה, היינו אבוה, זאגט literally די זעלבע זאך, די יסוד הדברים איז די זעלבע זאך אזוי ווי רבי יהודה, ביידע האלטן איך קען נישט ברענגען האלב חלות און האלב רקיקין נאר רבי יהודה לערנט עס ארויס פון די קרבן מנחה פון די עקסטרע ווארט בשמן, רבי יוסי ברבי יהודה לערנט ארויס פון די גזירה שווה פון וכל וכל אין פרשת צו. אויב אזוי וואס איז רבי יוסי ברבי יהודה ווי קומט ארויס א חילוק להלכה אז ער האט א צווייטע דרש און ער וויל נישט נוצן זיין טאטעס דרש? זאגט די גמרא איכא בינייהו דאי עביד בדיעבד אויב ס'איז כשר אדער נישט. לויט רבי יהודה ער זאגט מ'טאר עס נישט טון און לערנט עס ארויס פון די קרבן מנחה מיט די עקסטרע ווארט פון בשמן בדיעבד וועט עס זיין כשר, לויט רבי יוסי וואס לערנט עס ארויס פון די גזירה שווה פון וכל וכל גייט מען ארויסלערנען אז ס'איז פסול אפילו בדיעבד. און די רשי לערנט וויאזוי וויאזוי זעסטו פון זיינע ווערטער אז ס'וועט זיין פסול בדיעבד, ווייל די דרשה פון פרשת צו לערנט אונז אז די דין חלות און רקיקין איז אזוי ווי מנחת נדבה און מנחת חריבה, different families, און אזוי ווי ווען מ'מישט אויס א מנחת נדבה און א מנחת חריבה איז עס פסול, האסט אויסגעמישט צוויי אנדערע זאכן, לערנסט ארויס, און טאמער דו לייגסט ארויף oil אויף דעם וואס דארף זיין טרוקן גייט עס זיין פסול ווייל די פסוק זאגט כי חטאת היא, אויב אזוי ווען דו ברענגסט א מנחה מאפה וואס איז אויסגעמישט פון צוויי מינים, נישט נאר עס איז נישט recommended, נאר עס וועט זיין פסול אפילו בדיעבד, דאס איז די חילוק צווישן די טאטע מיטן זון, הדרן עלך כל המנחות, הדרן עלך כל המנחות, הדרן עלך כל המנחות. בסייעתא דשמיא האט מען געענדיגט דא די פיפטע פרק, מען גייט אריינגיין אין די זעקסטע פרק, now, ס'איז בעצם עניינא דיומא, ווייל מ'גייט לערנען וועגן די מנחת העומר, וואס די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל נאך זיין נוגע פאר די יאר, מ'האלט דא פאר פסח, ס'איז ממש קען זיין נוגע ממש פאר די יאר, פארוואס? ווייל לויט די חשבון, פסח איז אם ירצה השם, די ערשטע טאג פסח איז דאנערשטאג, קומט אויס די עומר וואס מ'ברענגט די צווייטן טאג יום טוב, גייט מען מקריב זיין ערב שבת פרייטאג נאכמיטאג. אבער אויב בית דין גייט decide ן אז מען גייט מקדש זיין די חודש א טאג שפעטער, מען גייט צולייגן נאך א טאג אין חודש אדר, קומט אויס די ערשטע טאג יום טוב גייט זיין פרייטאג, די צווייטע טאג יום טוב ווען מען ברענגט עומר גייט זיין שבת, דאס גייט זיך די משנה דא רעדן, ס'איז דא חילוקים אויב מען ברענגט עומר אין די וואכן אדער מען ברענגט עס אין שבת, so רבי ישמעאל אומר. ס'איז א עם הארץ אויף גיין רבי ישמעאל אומר אומר, ס'איז א טעות, רבי ישמעאל אומר, רבי ישמעאל זאגט, עומר, דער קרבן עומר, דער מנחת העומר היה בא בשבת ווען מ'האט עס געברענגט אין שבת, משלש סאין, אויב דער זעכצנטע טאג פאלט אויס אין שבת האט מען ארויסגענומען א עשרון סולת פון א מנחה, פון ווי האט מען גענומען, וויפיל האט מען געדארפט האבן to generate די עשרון פון די מעהל, האט מען געדארפט נעמען דריי סאה שעורים, מ'האט אפגעשניטן אין שבת דריי סאה שעורים, מ'האט עס געזיפט און געזיפט, מ'האט עס געפילטערט און געפילטערט, ביז ס'איז ארויסגעקומען קלארע קלארע, ס'איז ארויסגעקומען וויפיל? א עשרון סולת פון די בעסטע קרבן. קומט אויס די עומר געווען basically ten percent פון די תבואה וואס מ'האט געדארפט ברענגען, פארדעם הייסט עס עשרון, די tenth, א לשון פון עשר. דריי סאה איז א איפה, די עומר איז עשירית האיפה, א צענטל פון א איפה, so פון דריי סאה האט מען באקומען איין עשרון. ובחול, אויב די זעכצנטע טאג, די צווייטע טאג יום טוב איז אויסגעפאלן א וואכנדיגע טאג, מחמש, האט מען גענומען פינף סאה מעהל, מען האט געשניטן פינף, און פון דעם איז ארויסגעקומען די עשירית די עשרון, מער מעהל, און מען האט באקומען א פיינערע substance, א בעסערע מעהל, וחכמים אומרים, די חכמים זאגן ניין, ס'איז געווען across the board, נישט געווען קיין חילוק צווישן שבת און יום און אדער אין די וואכן, אחד שבת ואחד חול, משלש היו באות, די עשרון סולת פון שעורים איז געקומען דווקא פון דריי סאה מעהל. רבי חנינא סגן הכהנים אומר, בשבת כדי צו minimize חילול שבת, היה נקצר ביחיד האט איין מענטש געשניטן די עומר, ובמעגל אחד נאר מיט איין כלי, ובקופה אחת נאר מיט איין basket האט מען עס געטראגן דורך די רשות הרבים, ובחול ווען עס איז געווען אין די וואכן. איז געווען דריי מענטשן אינוואלווד, בשלש קופות דריי baskets, שלש מגל ושלש מגלות דריי זאכן וואס האבן געשניטן די תבואה. וואס האט מען דא געוואלט מאכן א פאמפע וואס מער מענטשן? להוציא מלבן של צדוקים, ווען ס'איז געווען א issue וואס מ'האט זיך געדינגען מיט די צדוקים און חזל האבן זיך געדינגען מיט זיי, האט מען געטרייט צו do it in their face to show they're wrong, אונז פייפן זיי אן, אונז גלייבן אין מסורה, אונז האבן א, די חזל האבן אונז געלערנט ווי אזוי עס צו טון, אזוי איז די ריכטיגע וועג צו טון. סאו ס'ידוע די צדוקים האבן געזאגט שטייט ממחרת השבת, ביי די קרבן נאך ביי די מנחת העומר, אז ס'מיינט די ערשטע טאג פון די וואך, ס'דארף אלעמאל זיין זונטאג, ממחרת השבת, די טאג נאך פון שבת, אבער חזל האבן עס געלערנט ניין ס'מיינט די טאג נאך די ערשטע טאג יום טוב, סאו אלע זאכן וואס מ'טוט anti די כותים האט מען געטון מיט א גרויסע פירסום, די זעלבע זאך שמחת בית השואבה וואס איז געבעיסט אויף ניסוך המים, זיי האבן געזאגט ס'שטייט נישט אין ערגעץ אין די תורה ס'דארף זיין ניסוך המים, ס'איז הלכה למשה מסיני, אמת הלכה למשה מסיני אבער ס'איז א מסורה, we're gonna do it מיט די גרעסטע פאמפע וואס קען נאר זיין, און דער וואס האט נישט געזען די שמחה פון שמחת בית השואבה האט נישט געזען קיין שמחה מימיו. פרה אדומה, האבן זיי אויך געזאגט מ'דארף זיין אינגאנצן אינגאנצן ריין, א טבול יום, א מענטש וואס האט זיך גע'טובל'ט יענע טאג אדער הערב שמש האט זיך שוין גע'טובל'ט ער ווארט פשוט פאר די ס'זאל ווערן נאכט ער זאל ווערן כשר איז אויך נישט גוט ער דארף זיין אינגאנצן ריין, חזל האבן געזאגט זיי זענען יא qualified, האט מען דווקא גענומען איינער פון זיי להוציא מלבן מ'האט געמאכט א גרויסע פאמפע. חכמים האבן חכמים זאגן אחד שבת ואחד חול, סיי אין די וואכן סיי אין די סיי אין שבת בשלושה געווען מיט דריי מענטשן בשלש קופות דריי baskets און בשלש מגלות מיט דריי chisels, נישט chisels, sickles, דריי זאכן וואס שניידן די תבואה. זאגט רבי בשלמא רבנן פארשטיי איך זייער גוט קסברי זיי האלטן עשרון מובחר בשלושה סאה נעשה, דו ווילסט האבן די בעסטע סארט מעהל, וויפיל תבואה דארפסטו נעמען? דריי סאה, דאס גייט דזשענערעיטן א עשרון. ולא שנא בחול ולא שנא בשבת, אלעמאל טוט מען די זעלבע זאך, מען שניידט דריי סאה, און פון דעם נעמט מען ארויס א עשרון פון די בעסטע מעהל. אבער אלא רבי ישמעאל, ער מאכט א חילוק צווישן שבת און די וואכן. מאי קסבר, וואס האלט ער? אי קסבר עשרון מובחר לא אתי אלא מחמש, טאמער ער האלט אז כדי צו האבן גוטע מעהל א עשרון מוזטו האבן פינף סאה, אפילו בשבת נמי, whatever מען דארף האבן פאר די בית המקדש דארף מען האבן, ס'איז נישטא קיין חילול שבת אין די בית המקדש, מען האט גע'שחט'ן קרבנות אויכעט, it's mandatory, די זעלבע באשעפער האט געזאגט, היט שבת, האט געזאגט אז זאלסט ברענגען קרבנות, so אויב מען דארף האבן די בעסטע פאר די פאר די עומר, זאלסטו שניידן פינף סאה. אי משלש אתי, אויב ס'איז גענוג צו באקומען די עשרון פון גוטע מעהל פון פון דריי סאה, אפילו בחול נמי וואלט געווען גענוג דריי אויכעט, וואס דארפסטו האבן פינף אין די וואכן? אמר רבא האט רבא געזאגט, קסבר רבי ישמעאל רבי ישמעאל האט געהאלטן עשרון מובחר די בעסטע עשרון, בלא טירחא ס'זאל אנקומען גרינג מ'זאל נישט דארפן ארבעטן צו שווער, אתי מחמש דארפסטו האבן פינף סאה תבואה. בטירחא דו גייסט עס זיפן נאכאמאל און נאכאמאל, אתי משלש you can get away even with three. איז בחול מייתינן מחמש אין די וואכן ברענגט מען עס פון פינף, דהכי שביחא מילתא אזוי איז עס די בעסטע, מען נעמט אביסל יסודות פון יעדע עשרון, די דקה מן הדקה די best of the best וואס קומט ארויס פון די ערשטע מאל זיפן, that's good enough. ושבת מוטב שירבה במלאכה אחת, בעסער זאל מען וויל דאך מינימייזן חילול שבת, so טוה אביסעלע מער בהרקדה דורך זיפן, in other words גיי זיפן נאכאמאל גייסט נאר עובר זיין נאך איין מלאכה איין מאל, נאך אפאר מאל אבער די זעלבע מלאכה, ואל ירבה במלאכות הרבה זאלסט נישט טון נאך מלאכות ווייל טאמער דו גייסט שניידן נאך תבואה דארף מען עס שניידן, ווינט שאוועלען, קלויבן, ארויסנעמען די שמוץ, מאלן און זיפן, ס'איז סאך מער עבודות ממילא we are trying to avoid that. קומט אויס די דריי סאה קומט ארויס א עשרון בטירחא רב, א good quality עשרון טאמער מען ארבעט זייער שווער, סוף כל סוף ס'איז נישט אזוי געשמאק ווי די ערשטע crop, די ערשטע קוועטש פון פינף סאה וואס דארט קומט עס ארויס די best quality right away. די results איז די זעלבע, די question איז וויפיל מער. וויפיל מער ארבעט, אבער זעט אויס ס'איז still עפעס א א notch above פון די original נישט געארבעטע, די גרינגהייט וואס קומט גלייך ארויס, like that's the best of the best. אמר רבה, האט רבה געזאגט, רבי ישמעאל אין אונזער משנה, ורבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אמרו דבר אחד האלטן די זעלבע שיטה. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ארבעה עשר, די פערצנטע טאג, דאס הייסט ערב פסח ווען מ'איז busy מיט די קרבן פסח, שחל להיות בשבת וואס פאלט אויס אין שבת, איז מפשיט את הפסח עד החזה, לאמיר אימעזשינען די בהמה ליגט מיט די face down, מ'הענגט עס אויס אויף פון די back פיס, און מ'סקינט אזוי די בהמה. וויפיל skin גייט מען אראפשלעפן? so מ'הענגט עס אויף מפשיט את הפסח עד החזה, till mid waist, גייט מען אראפנעמען די skin, ווייל דאס איז וויפיל מען דארף האבן כדי צו עקסעסן און קענען ארויסנעמען די קרבן די זאכן וואס גייען אויפן בית המקדש, אזויפיל חילול שבת ווי מען מוז טון זאלסטו טון, דברי רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה, in other words, minimize די חילול שבת. וחכמים אומרים ניין, גיי ווייטער עד שיפשיט את כולו, צי עס אראפ אינגאנצן. נאר מי לא אמר רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה התם כל היכא דאפשר לא טרחינן whatever you don't have to do אין שבת זאלסטו נישט טון. אויב אזוי דו מוזט נישט אראפציען די גאנצע צי נישט אראפ די גאנצע. הכא נמי רבי ישמעאל ביי אונז, כיוון דאפשר לא טרחינן קען זיין רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה העט זאגן ווייסט וואס you can get away with three סאה טו נישט פינף ווייל דו קענסט מ'וויל מינימייזן די חילול שבת. האלט ער לכאורה אזוי ווי רבי ישמעאל. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל ממאי, ווער זאגט זיי זענען גלייך, דילמא קען זיין, עד כאן לא קאמר רבי ישמעאל הכא אז מ'זאל נאר שניידן דריי, אלא דליכא בזיון קדשים, ס'איז נישטא קיין בזיון פאר די קדשים ווען מ'שניידט נאר דריי, מ'קען ארויסקוועטשן צען, עשרה און דעטס גוד ענאף. אבל התם לגבי די קרבן פסח דאיכא בזיון קדשים, טאמער די בהמה גייט אזוי ליגן הענגענדיגערהייט האלב אראפגעצויגן אין די skin, זעט עס אויס אזוי ווי א נבילה, ס'זעט אויס זייער נישט פלעזענט ס'איז א בזיון פאר קדשים, ס"ד עמוד א', אימא לך, כרבנן סבירא ליה קען זיין ער וואלט געהאלטן אזוי ווי די חכמים אז מ'קען אראפציען די גאנצע. אי נמי אדער קען מען זאגן פארקערט, עד כאן לא קאמר רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה התם, אז מ'זאל נישט אראפציען די גאנצע, אלא נאר וואס דען, פארוואס יא, פארוואס דארט נאר האלב, דאיתעביד ליה צורך גבוה, whatever מ'דארף פארן באשעפער, ארויסנעמען די אימורים פאר די מזבח האט מען שוין געטון, ולא צריך אחילת שבת, מ'דארף נישט מחלל שבת זיין מיטן אראפשלעפן די rest. ווייל לצורך ארויסנעמען די internal organs וואס מ'לייגט אויפן מזבח, you have access מיט נאר אראפציען האלב, אויב אזוי זאל מען נישט מחלל שבת זיין פאר מער ווי מ'דארף. אבל הכא לגבי נצירת העומר דלא איתעביד ליה צורך גבוה, למעשה פון פינף קומט ארויס אביסל בעסער, וצריך לאכילת שבת קען זיין ער העט אויך מודה זיין אז מ'מעג מחלל שבת זיין, אימא כרבנן סבירא ליה, קען זיין ער האלט אזוי ווי די חכמים אז מ'קען שניידן אין שבת וויפיל מ'דארף, even though דארט האלט ער מ'זאל נאר טון האלב, גייט די גמרא try ען א צווייטע וועג, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.